Se kan nou ti get pas lor ler. Lor ler. Vedir, ena ler, nou kone apartir Zilhidja, le 10. Answit, lot ler, se apartir ki mo finn fer mo namaz, e si sou enn leta, apartir ki imam finn koup so zanimo. Nou get bann hadith la, aster. Raporte par Jundub ibn Abdillah radiyallahu anhu, li dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer sakrifis, le zour de sakrifis, vedir zour Eid ul-Adha, li finn fer so khoutba, answit li koup so zanimo. Answit li dir, selwi ki finn egorz so zanimo avan ki li fer namaz, li finn egorz enn lot kiksoz. Selwi ki pa finn egorz ziska ki li finn fer namaz, sertennman li finn egorz sa pou Allah. La nou pe trouv namaz la vinn enn plas ki nou diferansie ler. Selwi ki finn egorz so zanimo avan ki li fer namaz, e selwi ki finn egorz so zanimo apre avwar ki li finn fer namaz. Se apre avwar ki li finn fer namaz ki sa vinn pou, lor lenom Allah, sa vinn pou Allah. Deziem hadith, Al-Bara ibn Azib radiyallahu anhu, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, sertennman kiksoz ki nou koumanse sa zour la, se namaz. Answit, nou retourne e nou fer sakrifis. Selwi ki finn fer li de sa fason la, li finn pratik le sunna. E selwi ki finn fer sakrifis avan namaz, alor se ne ke laviann ki li finn fer pou so lafami, vedir se pa udhiya, se pa sakrifis ki ti bizin fer. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki fer li kouma li fer, vedir li fer namaz, li fer khoutba, answit li koup zanimo. Si li fer li koumsa, li fer li prinsip Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Me si li fer li avan namaz, sertennman se zis laviann ki li pe amenn so fami, se pa sakrifis dan sime Allah. E trwaziem hadith, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kot li dir, ki personn parmi zot pa koup so zanimo ziska ki li finn fini fer so namaz. Donk, tou sa pou montre nou, ser frer, ki namaz, Salatul Eid, li form parti dan enn de bann fason ki enn dimoun kone konsernan so ler, e dernie kiksoz ki nou pran lor sa ki nou ti kite lafwa dernie, se ki bann savan, zot lor konsansis ki li pa permet ki enn dimoun li koup so zanimo avan ki li finn fer namaz. Ki dernie ler? Ou'nn tann toulede, mo'nn amenn toulede. Se bazan lor sa ki enn personn li konvinki. Parski mo dir ou se bann kestion fiqh, fiqh vedir konpreansion, enn savan inn konpran li koumsa, inn amenn li koumsa, enn lot savan inn konpran li, inn amenn li koumsa. Pena personn ki la pou met ou dan erer parmi bann savan oparavan. Ni plis ankor parmi bann ki kontanporin. Donk, lafin konsernan koup zanimo, se zour Bakrid ek trwaziem zour de At-Tashriq. Se kwa At-Tashriq? Ayyam At-Tashriq, se le 11, le 12 e le 13 Zulhijja. Ayyam At-Tashriq vedir le 10, se Yawmun Nahr. Yawmun Nahr vedir Bakrid, zour ki nou fer sakrifis. Answit, le 11, le 12, le 13, bann ki dan Hajj, samem ki zot apel Ayyam At-Tashriq. Ayyam At-Tashriq, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, tou bann zour de Tashriq, se bann zour de sakrifis. Donk, bazan lor la, ena savan dir, be si tou zour de Tashriq se sakrifis, nou gagn drwa koupe le 11, le 12 e le 13. Parey koumsa mem, ena savan ki dir, se depi kouse de soley, le 10, avek zis de zour apre. Zis de zour apre. Kifer Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu, li dir, Al-Adha, se de zour e de zour ki vinn apre. Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu, li dir, se zour Bakrid, answit de zour ki vinn apre. E Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu, se le garson de Umar. Donk, li pa pou invante. Se la ki sa diverzans la vini. Ou trouv toulede devan ou, lor sa ki ou ena plis konviksion. Vedir ki de parol ki ena, ki de lopinion ki ena. Le 10 avek trwa zour apre. Ou le 10 avek de zour apre, e toulede ena zot prev. Parmi bann kiksoz ki nou bizin kone, ser frer, se ki, enn fwa ki nou rant dan le 10, enn fwa ki nou fini ekout khoutba, nou fini fer nou namaz, nou kone ler koupe gagn drwa la. Eski nou gagn drwa koup dan aswar? Wi, nou gagn drwa koup dan aswar. Kone, se enn kestion, ou kone, nou pa'nn abitie. Se pa enn kestion labitid la, se enn kestion lalwa din. To pa'nn abitie, sa enn lot kiksoz. Me selman, eski li permet, ou'nn amenn ou zanimo le 10, demin pe vinn le 11, zanimo la pe koumans fer move aswar, 11 aswar pe koumans debat, pa pe kapav. Eski ou gagn drwa koup li pou kourbani dan lanwit? Wi, ou gagn drwa koup li pou kourbani dan lanwit. Wi, ou gagn drwa koup li pou kourbani dan lanwit. Kouma nou trouv ki sa, pena nanye ki anpese, dan ki fason nou trouv bann savan parey, zot finn ena konsansis sur le fait ki fer udhiya, li, lalwa din, ki li swa dan lanwit oubien dan lezour, exsepte sertin parmi bann savan depi Imam Malik, ki zot dir ki sa li, zot amenn le kontrer.